Doo di baka, lespeki lukuman, arkiman fu Nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu tide, 27 fu na mun december. Brada nanga sisa, un pasa den kresneti dei. Mi howpu taki ala sani ben waka switi, prisiri, èn a lobi makandra de nanga wi srefi fu go doro fu kba na yari tapu wan fasi di fiti. Ma nyunsu, prenspari sani san un mus sabi san e pasa ini wi libi makandra. We a de so, brada nanga sisa, dati na amra basi fu na vereniging fu cambiohouders, masra Remy Bailal, en ben tyari kon na fesi taki granlanti mus luku wan fasi taki tumsi furu Sranan moni e lolo ini a kondre. Èn efu tumsi furu moni de, dati wani taki a kan tyari wan problema. Te wi e luku taki den dorosei moni, valuta fu Amerikan dala nanga na tata moni mus saka tapu wan fasi di fiti. Un sabi taki na bigin fu na taki fu IMF nanga granlanti, dan den si taki na valuta koers e saka moro nanga moro. Ma efu granlanti wani taki na koers disi mus saka tapu wan fasi di fiti, dan den mus luku na pisi tori disi taki den SRD moni de tumsi furu san e de. Èn dati na a pisi san granlanti mus luku. Un sabi taki na a kruderi san granlanti meki nanga IMF, taki na 688 miljoen Amerikan dala san seti wan fasi fu granlanti kan du san den mus du. Ma na wan pisi fu na moni dati poti kaba na a mama bangi, so bun centrale bank, èn dati na 55 miljoen Amerikan dala fu luku fa fu meki wan bigin fu du san granlanti mus du. Èn disi na den pisi tori san masra Remy Bailal, leki amra basi fu den cambiohouders, ben tyari kon na fesi fu luku taki den howpu taki den a koers sa saka moro nanga moro, ma granlanti mus du wan sani nanga na pisi tori disi. Rajen Ramsudit, en na a directeur fu Combimarkt, taki den importeurs mus luku now wan fasi fu di koers e saka now, moro nanga moro koers e saka, meki den kan luku wan fasi fu luku den prijs fu den basisgoederen. Un sabi te wi e taki basisgoederen, dati na den sani san libisma abi fanowdu fu tan libi ini na libi makandra, dati wani taki san nyansani, sonten so tan presi, nanga ala sani san de fanowdu fu libisma fasi fu kan abi wan bun go na fesi sani, den fanowdu sani fu wan libisma. A de so taki na directeur fu Combimarkt ben tyari kon na fesi taki efu ala den importeurs disi saka den prijs san ben de, bika un sabi taki koers ben kren, ma now koers saka pikinso nanga pikinso, moro nanga moro koers e saka, dan den importeurs disi kan wroko. Toku masra Ramsudit, leki directeur fu Combimarkt, taki we a no go wanten na ala den importeurs, bika den mus luku tra fasi fu den, ma toku a feni taki den kan luku wan fasi fu saka den prijs fu den basisgoederen. A de so taki a mus de wan win-win situatie, dati wani taki masra Ramsudit taki yu e seri, ma sma mus kon na yu, want efu den sma no kon, dan yu no man seri. Èn so a kari na pisi tori disi na win-win situatie. Ma a howpu taki den importeurs disi o bigin saka den prijs, èn meki wan bigin kaba taki den prijs fu Combimarkt, den basisgoederen, den prijs e saka. Den sma fu na Boven Suriname, Boven Saramacca gebied, pardon, den sma fu Boven Saramacca gebied e kragi, den ben barrikadeer a pasi, dati wani taki den ben tapu a pasi, taki sma no ben man rij tapu na pasi disi. A de so taki a no now, ma na omeni yari kaba den sma san e tan ini a kontren fu Boven Suriname, den dorpu fu Boven Saramacca, ben e tyari kon na fesi taki o langa kaba den taki fu na pisi tori disi, di abi na taki makandra kaba nanga ala den districtscommissarissen san sidon. A districtscommissaris san sidon now, dati na masra Walter Bojanski, sabi fu na problema disi fu den sma fu na Boven Saramacca gebied. Na coördinator fu na Boven Saramacca gebied, masra Benny Lefant, ben tyari kon na fesi taki na taki makandra disi ben de nanga den sma kaba, den sma kon weri nanga na pisi tori disi, bika den sma ben tyari kon na fesi taki Rosebel Gold Mines, san e wroko ini na kontren drape fu Boven Saramacca, ben e pramisi den sma taki a bo seti, na bedrijf disi bo seti na pasi, ma a tan na wan pramisi, ma den no du noti nanga na pisi disi. We na taki makandra disi e de ete. Èn so den STVS nyunsuman ben meki kontakti nanga den sma fu Rosebel Gold Mines, èn den ben tyari kon na fesi taki den sabi fu na problema disi fu na pasi fu Boven Saramacca, den o meki ala muiti fu a problema disi los op fu wan pikin lichtati kan kon fu den sma disi san e tan na Boven Saramacca. Èn dati sosrefi na districtscommissaris ben tyari na pisi tori disi kon na fesi, we den sma o luku san Rosebel Gold Mines o du now nanga na pasi. Want un sabi taki na ten disi na bigi alen, èn te bigi alen e fadon, na moro nanga moro den pasi e moro takru. Na vakbeweging no de agri nanga na pisi san na Nationale Loonraad ben tyari kon na fesi leki rai na granlanti. Un sabi taki na Nationale Loonraad disi, den ben kon na makandra fu luku san o de na minimum uurloon, ne dati granlanti ben seti na Nationale Loonraad disi. Ma san kon pasa now, den kon na makandra èn den poti na minimum uurloon fu 15 nanga 30 SRD. Èn na vakbeweging no de agri nanga na pisi tori disi fu na minimum uurloon. Na vakbeweging taki te wi luku a ten disi, dan na minimum uurloon disi a no bun kwetikweti. Ma den o luku fa a pisi tori disi o waka. Na Nationale Loonraad, den ben de na installatie ben feni presi tapu 28 april fu na yari disi 2021 tapu na kabinet fu wi presidenti. Èn na orgaan disi, na commissie disi un sa kari en so, den mus gi advies, rai na granlanti fu go ondrosuku taki san den kan poti now ini a ten disi pe ala sani kon diri, san na a minimum uurloon. We den poti en tapu 15,30 SRD cent. Èn na vakbeweging no de agri nanga na pisi disi. Ma a vakbeweging now o luku san granlanti o taki nanga na rai disi. We na ministeria fu Wroko Afersi, Arbeid nanga Yonguwan Tori, Arbeid en Jeugdzaken, misi Rishma Kuldipsingh, en no ben wani taki fu na pisi tori disi, bika a feni taki na loonraad disi poti tapu papira san den e prakseri, na taki mus de ete nanga granlanti, dus leki ministri a no man taki ete fu na pisi tori disi efu den de agri of noso den no de agri, ma den luku na pisi disi. Sosrefi misi Woni Budu, en na a amrabasi fu na Nationale Loonraad disi, èn sonten so ensrefi no ben wani taki noti ete, bika den mus taki nanga makandra ete, lanti nanga na Nationale Loonraad fu luku efu lanti de agri nanga na pisi disi, efu change o kon, efu a psa no seti, ma disi na a pisi tori san seti fu na momenti disi. Na Vereniging fu Surinaamse Bedrijfsleven, syatu VSB, e suku fu abi wan bun wroko makandra nanga na Algemene Conferentie van Marokkaanse Ondernemingen. We a de so taki VSB ben abi wan taki makandra virtueel, dati wani taki computer fasi, bika un sabi taki COVID tori de, den sma no kan kon miti nanga makandra fu hori den bigi konferensi. We dan computer fasi den sortu konmakandra disi e hori. Èn dati VSB ben abi nanga na algemene conferentie fu Marokkaanse ondernemingen. A nen taki en kaba, na den ondernemingen, den bedrijf fu Marokko, a kondre disi, alamala ben kon na makandra. Èn na taki makandra san VSB ben abi, na so masra Rente, Brian Rente, ini na amrabasi fu VSB ben tyari na pisi tori disi, a ben de wan fosi taki makandra, wan kennismaking fu taki en so. Èn a gerso taki den kon feni densrefi, VSB nanga na Marokkaanse ondernemingen disi. Èn a de so taki na ministeria fu dorosei afersi, den e sorgu taki na den e meki den kontakti nanga den tu orga disi, VSB nanga den Marokkaanse ondernemingen. We, a de so taki masra Ramdin leki ministri fu dorosei afersi ben lobi na fasi fa den taki makandra disi de. Den ben feni densrefi tapu na pisi tori fu na agrarische sector, toerisme, oli nanga gas, ala den tori disi, den tu grupu disi ben kan feni densrefi èn den wani go moro fara. Na ministeria fu dorosei afersi o sorgu taki wan vervolggesprek, dati wani taki wan di fu tu taki, wan di fu tu taki kan de nanga VSB, nanga na algemene conferentie fu Marokkaanse ondernemingen, fu luku fa a wroko makandra disi kan sroto. Èn a bun fu sabi taki na 9000 memre de na a algemene conferentie fu Marokkaanse ondernemingen. Wi si taki na wan bigi orga, èn a bo de bun leki fa masra Rente taki dati na wroko makandra disi kan de nanga na orga disi. Tide dan wan opo ben feni presi tapu na pikinengre afdeling fu AZP, Academisch Atoso, pe na afdeling de pe den pikinengre, den yonkuwan e de san e siki, na kinderafdeling fu taki en so. Èn na opo disi ben de wan educatieve unit. San a educatieve unit disi fu den pikinengre disi e du, we a de so taki den patiënten, den siki pikin san e doro na a Academisch Atoso, efu a de so fa den siki, ma te a siki fu den saka pikinso, den tan don ete, dan den pikin disi mus man kisi na okasi fu teki den skoro sani, teki den leri, abi leri fu kan stuka, èn sosrefi fu leisi furu buku. Èn dati wani taki na afdeling disi now abi furu buku, pe den pikin den no abi fu don drape fu di den siki, ma den kan teki leri ete, kan go moro fara, kan leisi buku. We, na so Laurendo Kloof, en na a pikinengre datra, kinderarts, sobun, san breiti fu na pisi tori disi, èn a taki a pisi tori disi na wan bun sani gi a pikin, ma sosrefi gi famiri, sobun na gezin. Stichting België, na wan stichting fu na kondre België, na den abi na wroko makandra, èn den sorgu fu na moni fu ala sani kan seti drape taki den pikin kan seti, den pikin kan leisi furu, nanga den pikin, den siki pikin disi kan stuka. Maria Themen, en na fu a Stichting België, a breiti taki a ben de so fara, ma toku en ben sa wani taki moro buku ben de fu den pikin kan leisi moro, èn moro okasi kan de fu kan du moro furu. Ma so Stichting België nanga Academisch Atoso abi na wroko makandra fu bigin nanga wan bun sani taki na pikinengre afdeling fu Academisch Atoso okasi de taki te den pikin e don drape siki, èn terwijl den don drape den kan stuka, den no abi fu tan baka, èn den kan leisi furu furu buku. Nanga na bun nyunsu disi, brada nanga sisa, un doro na kaba fu nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Grantangi, un ben arki èn un ben luku, èn mi sa taki te tamara baka, un tan bun.